Burung cendrawasih adalah burung eksotis dari keluarga Paradisaidae yang terkenal karena keindahan bulunya, terutama pada pejantan. Bulu-bulu mereka sering berwarna cerah seperti kuning, merah, biru, dan hijau, dengan bentuk ekor atau hiasan tubuh yang mencolok. Burung ini dijuluki burung surga dan merupakan simbol keindahan alam Papua. Habitat utamanya, cendrawasih biasanya ditemukan di hutan hujan tropis Papua, Papua Nugini, dan Australia Timur. Mereka memiliki perilaku unik dalam menarik pasangan melalui tarian dan pameran bulu. Sayangnya, beberapa spesies terancam akibat perburuan dan kehilangan habitat.